Commençons le thème qui a été donné. Cominciamo col tema che è stato dato, Les dons de la Torah. il dono della Torah. En hébreu, In lingua ebraica, on parle du don matana, il dono è matana, qui veut dire, qui vient du verbe Nathan. che viene del verbo Natan. Quand ce que nous lisons dans les évangiles, È quello che noi leggiamo negli Vangeli, Kiko Amar Adonai et Nathan et Beno Yerida. Car Dieu a tant aimé le monde, il a donné son quando fils. Dio ha tanto amato il mondo che ha dato il suo figlio. Il a utilisé ce verbe. Ha utilizzato questo verbo, Nathan, Natan, don. dono. Amen. Amen. Nathan veut dire don. Natan vuol dire dono, Mais don, ma dono non selon ce que nous pensions. non secondo quello che pensiamo noi. Il y a la pensée d'Hachem, C'è il pensiero di Hashem il y a la pensée de l'homme. e c'è il pensiero dell'uomo. Quand quelqu'un te donne, Quando qualcuno ti dà, la chose devient à toi. la cosa diventa tuo, Parce qu'il Toi. t'a donné cadeau. perché ha dato un regalo. Tu peux faire de ces cadeaux ce que tu veux. Può fare quello che vuoi, Mais dans la Torah, ma nella Torah, Nathan ou Natan Matana o Matana ne veut pas dire non vuol dire que je te donne che io ti do et tout devient à toi. e che diventa tuo. Non. No, Dans la Torah, nella Torah Job a dit, Job ha detto, Hachem Nathan, Hashem Natan, Hachem Lakar. Hashem la Dieu donne Dio dà et il reprend. e riprende. Oui. Sì, Tout ce que Dieu nous donne, tutto quello che Dio ci dà, un jour, un giorno il va nous le demander. ci chiederà. Qu'est-ce que tu as fait Che cosa hai fatto pour ma Torah? con la Torah, Pour ma Torah. con la mia Torah? Qu'est-ce que tu as fait, Che cosa hai fatto Yeshua Mashiach? di Yeshua HaMashiach? Qu'est-ce que tu as fait Che cosa hai fatto de la mort della et morte de la résurrection e della de resurrezione Yeshua Mashiach? di Yeshua HaMashiach? Parce que la Torah, Perché la Torah c'est l'identité de Yeshua. è l'identità di Yeshua. Amen. Amen. Tout ce que nous venons écouter ce matin, Tutto cette quello soirée, che noi siamo venuti a ascoltare questa sera, Dieu nous donne Dio ci dà afin que nous puissions l'exploiter affinché noi possiamo svilupparlo et nous donnions aussi aux autres. e diamo anche agli altri. Parce que la Torah Perché la Torah a été donnée è stata data à Israël, a Israele, ce n'est pas seulement pour lui, non è soltanto per lui, mais pour enseigner au monde. ma per insegnare al mondo. Toi, tu as reçu Yeshua. Tu hai ricevuto Gesù. Nous avons reçu Yeshua. Abbiamo ricevuto Gesù. Nous prions, Preghiamo, nous servons Dieu, serviamo Dio, mais pas pour nos biens, ma non per il nostro bene, mais pour les autres. per gli altri. Amen. Amen. Voilà les dons Ecco i doni que Dieu parle. che Dio parla. Parce que nous, quand nous recevions, Perché noi quando riceviamo ça devient pour moi. diventa per noi. Alléluia. Amen. C'est pourquoi même la connaissance E per questo anche la conoscenza de la Torah, della Torah nous devons les transmettre un jour. dobbiamo trasmetterlo un giorno. C'est pourquoi il y a beaucoup de dons E per questo ci sono tanti doni à l'Église. in chiesa, Mais ce n'est pas pour nous. ma non sono per noi. Personne ne peut se glorifier. Nessuno può glorificarsi. Je suis pasteur, Io sono pastore, mais Dieu m'a fait pasteur Dio mi ha fatto pastore pour les autres, per gli altri, non seulement pour moi. non soltanto per me. Alléluia. Amen. Aujourd'hui, Oggi, Baruch Hashem, benedetto sia si Dio, je suis là, si sono qui c'est pour transmettre e per trasmettere le peu il poco que j'apprends che io imparo de la Torah. nella Torah. Amen. Amen. La Torah, La Torah, la langue hébraïque, la lingua n'est ebraica, pas comme l'anglais,
non è come l'inglese, ni comme toutes les langues. neanche come tutte le altre lingue. C'est pourquoi nous sommes dans les temps messianiques E per questo siamo nel tempo où messianico, nous devons comprendre ces choses, che dobbiamo capire queste cose, que nous ne soyons plus des spectateurs, che non siamo più gli spettatori, parce que Dieu a inscrit perché Dio ha scritto à tout et chacun de nous a tutti e ognuno di noi cette lettre. questa lettera. Mais premièrement, Ma prima di tutto Israël, Israele, pour enseigner aux nations. per insegnare alle nazioni. Amen. Amen. Donc nous devons comprendre. Dobbiamo capire. Nathan veut dire donner. Nathan vuol dire dare. Nathan veut dire aussi en hébreu Nathan vuol dire anche nella lingua ebraica rendre compte. rendere conto. Nous devons être dans la joie Dobbiamo essere nella gioia parce que nous écoutions la Torah. perché ascoltiamo la Torah. Nous sommes devant les rois des rois, les seigneurs des seigneurs. Siamo davanti al Re dei Re, il Signore del Signore. Quand le peuple d'Israël, ils ont une fête qu'on appelle Simchat Torah. Hanno una festa, si chiama Simchat Torah. Ils dansent avec la Torah. Ballano con la Torah. Et cette soirée, E questa sera tu vas aussi danser avec la Torah. anche te ballerai con la Tu Torah. dois aussi danser avec la Torah dans ton cœur. Anche te ballerai con la Torah Tu dois, dentro di te. tu dois être dans la joie Devi essere nella gioia parce que nous plantions quelque chose perché piantiamo qualcosa dans cette église, dans cette assemblée. in questa assemblea. Nous plantons Noi piantiamo l'onction messianique, l'unzione messianica, l'onction qui va réunir l'unzione che unirà le contraire, il contrario, l'onction l'onction qui ne laisse jamais les autres dehors. l'unzione che non lascia mai gli altri fuori. Vous savez, je vais vous révéler une chose. Sapete, voglio rivelarvi una cosa, La pensée du judaïsme. il pensiero di giudaismo. Il y a des gens Ci sono le persone qui ont che hanno l'onction messianique. l'unzione messianica. Amen. Amen. Ces gens-là, Queste persone lì, Dieu l'a placé Dio l'ha messi en fait de réunir. a fin di radunare. Parce que pour savoir quelqu'un qui a l'onction messianique, Per sapere qualcuno ha l'unzione messianica, voir le roi David vedete il re Davide et son fils Absalom. e il suo figlio Absalom. Tout autour de David, Tutto intorno di Davide il y avait des noms juifs. c'erano di non giudei. Le meilleur garde-corps de David, Il migliore guardacorpo di Davide, un Philistin. un filisteo. Il y avait tous des étrangers. C'erano tutti stranieri. Lis la Bible. Leggi la Quand il Bibbia. a fui, Quando è scappato, il a commencé à faire les inventaires, ha iniziato a fare gli inventori, les noms juifs il non giudeo et leurs familles. e le loro famiglie Ils étaient tout autour. erano tutti intorno. Amen. Amen. Baruch Hashem. Benedetto sia Dio. Que Dieu bénisse cet homme. Che Dio benedica quest'uomo. Il a cette onction messianique. Ha questa unzione messianica. Baruch Hashem Marco. Benedetto sia Dio, Marco. Qu'Akadosh Baruch te bénisse. Che Akadosh Baruch ti benedica. Et toi qui es là, E tu che sei qui, nous sommes là siamo lì pour soutenir per sostenere ce souffle messianique. questo soffio messianico, De retourner di rientrare à l'origine. all'origine. J'ai dit, Dico, Nathan veut dire aussi se sacrifier. Nathan vuol dire anche sacrificarsi. Alléluia. Amen. La vie chrétienne, La vita cristiana c'est la vie des sacrifices. è la vita di sacrificio. Amen. Amen. Dieu a donné Dio ha dato son fils. suo figlio, Il a fini à la croix. è finito in croce. Et son fils, il dit, E suo figlio dice, nous aussi, anche noi nous avons porté notre croix. dobbiamo portare la nostra croce. Shalom, fratello. Shalom. Nous allons porter notre croix. Dobbiamo portare la nostra C'est croce le sacrifice. e sacrificio. Amen. Amen. Et Nathan veut dire aussi Nathan vuol dire anche soutenir, sostenere, aider, aiutare s'entraider. e aiutarsi. Voilà. Don de la Torah. Ecco, dono della Torah.
quand nous pensons don, Quando pensiamo dono, voilà, ça sont des explications. queste sono le spiegazioni. C'est le don de la Torah. On ne peut pas tout expliquer. Non possiamo spiegare tutto. Amen. Amen. C'est quand Mashiach retournera, Soltanto quando rientrerà Mashiach, ou il viendra pour nos frères juifs, o rientrerà per i nostri fratelli giudei, il va tout révéler. li rivelerà tutto. Amen. Amen. Voilà le mot don. Ecco la parola dono. C'est pas ce que nous pensions. Non è quello che noi pensiamo. Amen. Amen. Quand on dit don, Quando diciamo dono, c'est à moi. è mio. Mais voilà Ma vedete où nous amène la parole. dove ci porta la parola? Soutenir, Sostenere, aider, aiutare, prêter la main. dare la mano. Ecco, Si nous voulons être puissants, se vogliamo essere potenti, l'Église est puissante. la Chiesa è potente. L'Église a l'autorité La Chiesa ha l'autorità de transformer di trasformare la situation le situazioni dans un pays. in un paese. Et nous les voyons. E noi lo vediamo. Amen. Amen. Et cette soirée, E questa sera nous sommes là, siamo lì, quelque chose va se transformer. qualcosa si trasformerà. Dans nos vies premièrement. Prima di tutto nelle nostre Mais vite, nous devons ma dobbiamo nous unir. unirsi. Parce que Nathan, Perché Nathan, dono, è scritto dono, in italiano. Dono. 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 C'est soutenir. è sostenersi. Main dans la main. Mano nella mano. Alléluia. Amen. Je vais prendre un exemple. Prenderò un Main dans la esempio. main. Mano nella Fratello, può venire. Non, tous ces giovani vieni. Allora, main dans la main. Fa vedere una mano. Ok. Quando vediamo questa mano, è una mano. Quando si dice, quand on dit main dans la main, Quando si dice mano nella mano, la seule main, la stessa mano il peut rien faire tout seul. non può fare niente da solo. Nous pouvons parler de l'onction messianique. Possiamo parlare dell'unzione messianica. Si Marco est tout seul, Se Marco è solo, il peut rien faire. non potrà fare niente. Si le pasteur Luciano Se il pastore Luciano est seul, è solo, il ne peut rien faire. non farà niente. Parce qu'il n'a qu'une seule main. Perché ha soltanto una mano. Mais don, Ma dono, don veut dire vuol dire la marcher main dans la main. camminare mano nella mano. Se soutenir. Sostenersi. Prova a cadere. Prova a cadere. Prova a cadersi. Qui, cade qui. Pa! Ancora cade, io lo proteggo per non cadere. Allora io vengo. Adesso main dans la main. Mano nella mano. Ma adesso quelle è la valeur de ces mains? Qual è il valore di questa mano? Quanti? 5 dita. 5. Secondo noi. Secondo noi. Oggi nous parlons de la Torah. parliamo della Torah. 5. La main, qu'est-ce que ça veut dire la main dans la Torah? Che cosa vuol Yad. dire la mano nella Torah? Yad. Yad. Amen. Amen. Yad. Yad. Nous pouvons répéter? Possiamo Yad. ripetere? Yad. Yad. Yod et Dalet. Yod e Dalet. Amen. Amen. Yod et Dalet, quanto fa? Yod e Dalet quanto fa? 14. 14. La valeur de cette main Il valore di questa mano est 14. è 14. Et quand moi je viens, Quando io vengo combien ça fait? Avec con, ma main? la mia mano, quanto fa tutto? 28. Ok. Gloria a Dio. Kakadosh Baruch bene. 28. 28. 28. 28. Qu'est-ce que ça veut dire 28? Che cosa vuol dire 28? Koar. Koach. Che veut dire koar? Che cosa vuol dire koach? Force. Forza, Puissance. potenza. Où on les voit? Dove lo troviamo? Dans Bereshit bara Elohim et Hashamayim ve'aretz. 28 lettres. 28 lettere. Dans
Bereshit, dall'inizio, Nel principio Dio creò il cielo e la terra. Bereshit, bara, Elohim. Se tu inizi a contare, qualcuno può contare, c'è qualcosa, conta fino a Arez. Quante lettere ci sono? 28. 28. Koar, Koa, la force la forza de la parole. della parola. Dieu nous, Akadosh Baruch Hu nous a donné Akadosh Baruch Hu ci ha dato les dons i doni de la force. della forza. Cette force Questa forza est dans la parole. è nella parola. Cette force Questa forza est quand tu pries. è quando tu preghi. Cette force Questa forza quand tu parles. quando tu parli. Cette force Questa forza quand tu déclares des choses. quando tu dichiara le cose. Si tu ne le sais pas, Se tu non lo sa, mais le Saint-Esprit le sait. ma lo Spirito Santo lo sa. Akadosh Baruch Hu le sait. Akadosh Baruch Hu lo sa. Quand nous prions, Quando noi preghiamo, le souffle sort. il soffio esce. Amen. Amen. Et ce souffle E questo soffio vient pour faire la volonté d'Hachem. viene per fare la volontà di Hashem Dans nos familles, nelle nostre et famiglie, dans nos voisins. nei nostri vicini. Alléluia. Amen. C'est pourquoi quand nous prions, E per questo quando noi preghiamo, ne pensons pas seulement à nous, non pensiamo soltanto a noi, mais aux autres. anche agli altri. Amen. Amen. Mais les dons, Ma quand il dono, on dit don de la Torah, quando diciamo il dono della Torah, moi si je vais t'offrir quelque chose, io se voglio offrirti qualcosa, je ne peux pas te donner des conditions. non posso darti delle condizioni. Tu veux me donner, tu me donnes. Se mi vuol dare, dammi. Pourquoi tu vas me donner des conditions? E perché mi devi dare anche delle condizioni? Ma infatti lo fai perché qualcuno vuole darti qualcosa, mi chiede condizioni. Non funziona. Hein? Ma Dieu Ma Dio a donné des conditions. ha dato delle condizioni. Ce n'était pas gratuit. Non era gratuito. Amen. Amen. Et dans le monde, E nel mondo il n'y a rien de gratuité. non c'è niente di gratuità. Tu veux être professeur, Tu vuoi essere professore? tu vas toujours payer Devi sempre pagare le temps, il tempo, l'argent. i soldi. Il n'y a rien de gratuité. Non c'è niente gratuito. C'est pourquoi quand nous nous retrouvons dans les assemblées, E per questo quando noi ci troviamo nelle assemblee, comme cette semaine nous avons commencé la paracha Teruma, come questa settimana abbiamo iniziato la parasha Teruma, la paracha de donner, la parasha di dare, d'offrir di offrire quelque chose pour construire. qualcosa per costruire. Donc nous devons avoir cette vision. Dobbiamo avere questa visione. Il n'y a pas de dons gratuits. Non ci sono i doni gratuiti. Alléluia. Amen. Pourquoi? Perché? Parce que nous comprenons les dons Perché noi capiamo il dono selon nous. secondo noi. C'est pourquoi nous sommes dans le temps E per questo siamo nel tempo de retour à la source, di rientrare nel sorgente, de comprendre di capire la parole la parola dans sa source nella sua sorgente hébraïque. ebraica. C'est pourquoi nous voyons le peuple E d'Israël per questo vediamo il popolo di Israele sont puissants sono potenti, parce qu'ils comprennent. perché capiscono. Quand on parle des dons, Quando parlano del dono, et il dit Nathan. loro dicono Nathan. Quand il prie Quando pregano Benedetto, Benedetto, bene, et il dit Baruch. loro dicono Baruch. Il sait qu'est-ce que ça veut dire Baruch. Sanno che cosa vuol dire Baruch, Mais nous récitons. ma noi recitiamo. C'est le temps. È il momento, Nous devons comprendre dobbiamo capire les paroles que nous utilisons. le parole che noi utilizziamo. Amen. Amen. C'est ce temps. E in questo tempo Il n'y a pas un autre temps. non c'è un altro tempo. Ça, c'est le temps messianique. Questo è il tempo messianico. Le souffle messianique Il soffio messianico est en train de souffler. sta soffiando. Doit entrer Devi entrare
dans cette vision messianique. e questa visione messianica. Amen. Amen. Parce que durant ce moment, Perché durante questo momento les gens que nous n'attendions pas, le persone che noi non aspettiamo ils seront là saranno lì pour expliquer la Torah. per spiegare la Torah. Mais toi, tu es déjà à l'intérieur. Tu sei già dentro. Alléluia. Amen. Tu as un avantage Hai già un vantaggio de ne pas retourner, di non rientrare indietro, mais d'avancer. ma di andare in avanti. Amen. Amen. Mais il y a toujours une condition. Ma c'è sempre una condizione. Exode 3:12, c'è Exode Esodo 3:12. 3:12. Prendo questo oggi come un professore. Amen. Amen. Exode 3:12. Esodo 3:12. Le peuple d'Israël, Il popolo di Israele, quand ils sont sortis de l'Égypte, quando sono usciti nell'Egitto, la Bible dit, la Bibbia dice, ils ont utilisé un mot hanno utilizzato una parola, 12. 12. Ok. Leggiamo questo. Mitzrayim, quando avrai fatto uscire, quand tu feras sortir mon peuple de Quando l'Égypte, avrai fatto uscire il popolo Mitzrayim, Égypte, dall'Egitto, ta avedun voi servirete Dio et a Elohim al Arazé. su questo monte. Parliamo un po' di questa parola, ta avedun. Voi servirete. Amen. Amen. Ta avedun, cette nun-là, n'a rien à voir. Questo non c'entra niente. Un nun archaïque. Un non arcaico. On le voit rarement. Lo vediamo raramente. Ça n'a même pas sa place ici. Non ha neanche il suo posto lì. Ils serviront. Loro Ta avedou. Ta avedou. loro serviranno. Ma che fait cette nun? Che cosa fa quello non? Amen. Amen. Que fait cette nun? Che cosa fa questo non? Ils serviront. Loro serviranno, voi servirete Dio, Et Elohim, voi servirete Dio, ils serviront Dieu. Cette nun ne devait pas être là. questo non doveva essere lì, Mais on nous révèle que c'est une nun archaïque. ma ci rivelano che è un non arcaico. Quelle est la valeur de cette nun? Qual è il valore di questo non? Serait là 50. Amen. Amen. Quand nous voyons 50, Quando noi vediamo 50, dit, vous allez sortir d'Égypte. voi uscirete in Egitto. Il dit, toi Mosè, Ha detto te Mosè, je t'ai envoyé de faire sortir mon peuple ti ho inviato a fare uscire il mio pour popolo, une seule chose. ma una sola cosa. Avant d'arriver Prima di arrivare en Eretz Israël, nel paese di Israele, ils vont compter 49 jours. dovete contare 49 giorni. Les 50e, Il 50° ils ne les comptent pas. non dovete contarlo. Pourquoi? Perché? C'est la Torah. Perché è la Torah. Amen. Amen. 5 livres. 5 libri. Quand tu sors Quando tu esci de l'esclavage, nella schiavitù, quand nous recevons Yeshua, quando noi riceviamo Gesù, nous allons servir Hachem serviremo Hashem selon la parole de Dieu. secondo la parola di Dio. Amen. Amen. Nulle part, Nulla parte, Dieu a précisé Dio ha precisato que mon peuple che il mio popolo recevra la Torah. riceverà la Torah. La promesse, La promessa c'était la terre. era la terra. Je vais dire un midrash. Vuol dire un midrash. Quand Dieu créa
l'univers, chaque chose, quando Dio ha creato l'universo, ogni cosa, amen, il arrive pour créer la mer, è arrivato per creare il mare, parce qu'il donnait les conditions hein, perché dava delle à chaque condizioni chose que Dieu créait. a ogni cosa che Dio creava. Il arrive à la mer, È arrivato al mare, il dit, ha detto, toi la mer, tu il mare, je te crée, io ti creo, mais un jour, ma un giorno mon peuple viendra, mio popolo arriverà, tu vas t'ouvrir tu ti aprirai et le faire passer. e li farà passare. La mer dit, non, Il mare ha detto, no, moi je ne suis pas fait pour s'ouvrir, io non sono fatto per aprirmi. mais mon problème c'est de couler. Ma il mio problema è di passare, cioè di... Mais pour obéir, Ma per obbedire, quel est ce peuple? chi è questo popolo? Ils passeront pourquoi? Perché devono passare? Hachem dit, Hashem ha detto, parce qu'ils iront recevoir la Torah. perché andranno a ricevere la Torah. La mère dit, ah, La mera ha detto, ah, voilà, ecco, je vais m'ouvrir. adesso mi aprirò. Si tu es là, Se tu sei qui, tu donnes la première place tu dai il primo posto à l'étude de la parole de Dieu, allo studio della parola à di Dio, l'étude de la Torah, allo studio della Torah, les choses seront le ouvertes. cose saranno aperte. Les barrières spirituelles, Le barriere spirituali, morales, morali, dans toutes les dimensions, tutte le dimensioni laisseront la place. lasceranno il posto Et toi, tu dois traverser. e tu passerai. Amen. Amen. Parce que dans ce monde, Perché in questo mondo il y a des barrières ci sono delle barriere dans les dimensions nelle spirituelles dimensioni spirituali. que tu pries. Anche se tu preghi, Tu ne pries pas. anche se tu non Que preghi, tu sois pasteur, e che tu sia pastore, prophète, profeta, les barrières sont toujours là. le barriere sono sempre lì. Mais notre victoire, Ma la nostra vittoria c'est la Torah. è la Torah, C'est la parole è la d'Hachem. parola di Hashem. D'étudier la parole d'Hachem. Studiare la parola di Hashem. Amen. Amen. Voilà. La mère a vu. Ah, Dieu l'a montré. Il mare ha visto, Dio l'ha mostrato, Ce peuple. questo popolo. Ah, il a vu la beauté. Ha visto la bellezza, Parce qu'ils ont vu Joseph. perché ha visto Giuseppe. Quand le peuple sortait Quando il popolo usciva avec le cadavre de Joseph, col cadavere di Giuseppe, Joseph était saint, Giuseppe era santo, tzaddik, giusto. tzaddik juste. Amen. Amen. Les maîtres disent Le maître. qu'ils l'appellent Yosef Atzadik. Lo chiamano Giuseppe giusto. Ce n'est même pas écrit dans la Bible, mais il est Yosef Atzadik. Non è neanche scritto nella Bibbia, ma lui è Giuseppe giusto. La mère a vu, Il mare ha visto il les a laissés passer. e li ha lasciato passare. À cause de Yosef Atzadik. Per causa di Giuseppe il giusto. Les obstacles. Gli ostacoli. Quand nous étudions la Torah, Quando noi studiamo la Torah, la parole d'Hachem, la parola di Hashem, à cause per causa de Yeshua Mashiach, di Yeshua HaMashiach, les barrières seront le ouvertes. barriere saranno aperte. Parce que Yosef, Perché Giuseppe c'est l'image de Yeshua. è l'immagine di Gesù. Quand tu étudies la Torah, Quando tu studi la Torah, la puissance la potenza de l'œuvre de la croix dell'opera della croce chasse des ennemis. caccia gli nemici. Amen. Amen. Baruch Hashem. Benedetto sia Dio. Donc le but de la sortie d'Égypte, c'est le don de la Torah. Lo scopo dell'uscita dell'Egitto è il dono della Torah. Donc il y a toujours... Alors, nous avons ces mots. Et Elohim al Arazé. Abbiamo questa parola, voi servirete Dio in questo monte. Quel est le nom de cette montagne? Qual è il nome di questo monte? Quel est le nom? Qual è il nome? Hein? Le nom? Mais c'est pas écrit Sinaï là. Moi je vois pas là où est écrit Io non Sinaï. vedo lì che è scritto Sinai. Je vois pas là où est écrit Sinaï Non vedo dove è scritto Sinai à Arazé. a Arase. Cette montagne, Questo monte. on ne sait pas de quelle montagne il s'agit. Non sappiamo di quale monte si parla. Pourquoi Perché Hachem
Hashem donnera darà la Torah la Torah à une montagne a un monte qu'on ne sait pas che noi non conosciamo de qui il appartient. di che appartiene, di chi Une appartiene. montagne neutre. Un monte neutro. Pourquoi? Perché? Parce que Perché si la Torah se la Torah a été donnée è stata data en Eretz Israël, ai figli di Israele, d'autres peuples gli altri popoli allaient dire diranno Akadosh Baruch Hu, tu as favorisé Israël, Akadosh Baruch Hu, tu ha favorizzato Israele, tu as privilégié Israël. hai privilegiato Israele. La Torah c'est pour eux. La Torah è per loro. Tu les as donné un don pour eux. Tu hai dato un dono per loro. C'est pourquoi Akadosh Baruch Hu E per questo Akadosh Baruch Hu a choisi ha scelto un terrain neutre. un terreno neutro. La Torah c'est pour toi, La Torah è per te, c'est pour moi, è per me, c'est pour nous, è per noi, c'est pour le monde è entier. per il mondo intero. Mais il l'a donné Ma ha dato à Israël. a Israele Seul solo le maître d'Israël maestri di Israele qui peuvent expliquer che possono spiegare la Torah, la Torah, qui peuvent enseigner. che possono insegnare. Moi, je parle de la Torah. Io parlo della Nous Torah. parlons de la Torah. Noi parliamo della Torah. Je n'enseigne pas la Torah. Io non insegno la Torah. Si devant des rabbins, je dis j'enseigne la Torah, Se davanti ai rabbini io dico che io insegno la Torah, c'est un scandale. è un scandalo. Je ne le dirai pas. Non lo dirò. Amen. Amen. Nous parlions de la Torah. Noi parliamo della Torah. Mais eux, Ma loro, c'est eux qui peuvent nous enseigner la Torah. ma sono loro che possono insegnarci la Torah. Amen. Amen. Mais nous avons un problème. Ma noi abbiamo un problema. Nous voulons enseigner les Juifs. Vogliamo insegnare i giudei. Moi, je suis du côté Io sono del lato que je déclare à 100%, che dichiaro a 100% nous ne pouvons jamais apprendre aux Juifs une leçon de la Torah. noi non potremo mai imparare ai giudei una lezione di Torah. L'évangile vient de la Torah. Il Vangelo viene dalla Torah. C'est eux qui peuvent nous expliquer. Sono loro che possono spiegarci. Nous allons les comprendre plus tard. Lo capiremo più tardi. Amen. Amen. Ok. Alors, des conditions. On a parlé des conditions. Abbiamo parlato delle condizioni. Une montagne Un monte pour dire que la Torah, c'est pour nous tous. per dire che la Torah è per tutti noi. Mais Sinaï Ma Sinai n'était pas une montagne. non era un monte. Amen. Amen. Sinaï. Sinai, Ok. Bientôt, nous allons passer à la deuxième partie. Sinaï Sinai était une petite montagne, très era bas. un piccolo monte. Amen. Amen. Il y a de grandes montagnes Ci sono delle grandi montagne qui sont en Israël. che sono in Israele. Les monts Tabor, Monte Tabor, Hermon. Monte Mais Sinaï Sinai n'était pas une grande, n'était même pas une montagne, non è neanche un monte, mais on l'appelle montagne. ma lo chiamano monte. Mais pour recevoir les dons, Ma per ricevere il dono, Dieu a donné une condition. ma Dio ha dato una condizione. C'était une montagne très bas. Era un monte molto basso. Pour recevoir les dons de la Torah, Per ricevere il dono della Torah il faut s'humilier. dobbiamo umiliarsi. Le peuple d'Israël était humble. Il popolo di Israele era umile. Amen. Amen. Mais aussi grand, Ma anche grande, parce qu'on dit montagne. perché dicono monte. Amen. On Amen. acclame très très fort le Amiamo il Seigneur. Signore. Nous allons continuer. Continueremo. Baruch Dopo. Hashem, Benedetto sia Dio. Kakadosh Baruch Hu te bénisse Che Akadosh Baruch Hu ti pour ce benedica per questo piccolo repos. intervento. Alors Intervallo. je donne la parole à
funzione del dono della Torah è molto ricco. Amen. Amen. Alors nous allons encore voir Vedremo ancora qu'est-ce que fait le don de la Torah à nous. che cosa fa il dono della Torah in noi. Il y a des fois, je reçois la Torah, Pardon? je reçois la parole de Dieu, Io ricevo la parola di Dio, j'ai reçu Yeshua, ho ricevuto Gesù, mais quel effet ma quale effetto? ou quel état où j'étais Qual è lo stato che io ero avant prima et après. e dopo? Alléluia. Amen. Nous allons lire ce passage. Leggeremo questo passaggio. Rachot, Li, Le tavole erano opera di Dio e la scrittura era scrittura di Dio, incisa sulle tavole. ok, incisa Incisa. su, Le tavole. incisa, ça veut dire V.A. Luchot ma ase Elohim et ma V.A. Mirtav el Elohim ou Ahut al Aluchot. Ahut. Chachut. Chachut. Ma femme m'a corrigé. Chachut. Chachut. Chahut. Possiamo ripetere? Possiamo ripetere? Chachut. Chachut. Chahut. Beseder. Chachut. Chahut. Chut. Amen. Amen. Chachut veut dire Chahut vuol gravé. dire incisa. Amen. Amen. Donc les lettres ont été gravées dans le roc. Le lettere di Dio era incisa sulle tavole. À Luchot. A Alors, Luchot. ces mots qui nous intéressent. Questa parola che ci interessa, Incisa. Gravé. incisa. Amen. Amen. Gravé, Incisa ça ne s'écrit pas avec tav. non si scrive con tav. Mais gravé s'écrit avec tête. Incisa si scrive con tet. En route, s'écrit avec tête. Si scrive con tet. Donc, la 9e lettre de l'alphabet. La nonna lettera dell'alfabeto. Pourquoi dans la Torah on voit tav à la fin? Perché nella Torah vediamo tav alla fine. Amen. Amen. Pourquoi tav Perché tav et non et tête? e no tet. La réponse La se risposta trouve dans la Torah orale, si trova nella Torah orale. dans Maxime le Père. nel Maxime de de Père. Le maître dit, Il maestro dice ne lis pas non leggere Chachut, Chahut, mais lis ma leggi Chechut. Chehut. Baruch Hashem, Beseder. Chechut Chehut veut dire vuol dire liberté. libertà. Vous voyez le souffle messianique Vedete il soffio messianico qui est en train de souffler che sta soffiando chez nous, in noi, les non-juifs. i no giudei. Le souffle messianique Il soffio messianico est en train de souffler sta soffiando dans Vision Jéricho. in visione Gerico. Le souffle messianique Il soffio messianico est en train de souffler sta soffiando dans cette église, in questa chiesa, dans ta vie. nella tua vita. Amen. Amen. Vision Jéricho Visione Gerico est une porte è una porta où le souffle dove il soffio messianique messianico est en train de souffler. sta soffiando. Rechut
Rehut avec Tav à la fin. con Tav alla fine, Donc on change seulement des voyelles, cambiano soltanto i vocali, qui veut dire che vuol dire liberté. libertà. Donc celui qui consacre Colui che consacra sa vie la sua vita à l'étude de la Torah, allo studio della Torah c'est un homme libre. è un uomo libero. Amen. Amen. Voilà les dons Ecco il dono de la Torah. della Torah. Pour vivre la liberté, Per vivere la libertà il y a toujours des conditions. ci sono sempre delle condizioni. Je dois étudier la Torah. Devo studiare la Torah. Je dois étudier la parole de Dieu. Devo studiare la parola di Dio. Amen. Amen. Nous avons la Bible. Abbiamo la Bibbia. Nous avons étudié la Bible. Abbiamo studiato la Nous Bibbia. devons toujours continuer à lire nos Bibles. Dobbiamo sempre continuare a leggere le À nostre l'étudier. Bibbie, a studiarlo. La Torah, La Torah c'est l'ajout. è, C'est ajouter à nous è aggiungere in noi la connaissance. la conoscenza. Lire la Bible dans nos langues, Leggere la Bibbia nelle nostre c'est lingue très important. è molto importante. C'est la base. È la base. Quand je n'ai pas de base, Quando io non ho la base, c'est difficile è difficile d'interpréter ou de comprendre di capire la Torah. la Torah. Donc je vais brûler les étapes. Brucerò le tappe. Amen. Amen. Voilà pourquoi c'est impératif È per questo che è imperativo l'étude de la Bible lo studio della Bibbia dans nos assemblées, nelle nostre assemblee, dans nos maisons. nelle nostre Mais case. à chaque fois Ogni volta qu'il y a le souffle messianique che c'è il soffio ou messianico des pareils séminaires o del seminario così, qu'on parle de la Torah, che si parlano della Torah, ne manque pas. non mancare. Alléluia. Amen. Moi, dorénavant, Io da oggi in poi je serai toujours là sarò sempre qui pour écouter per ascoltare comment on développe la Torah. come si sviluppano la Torah. J'ai parlé avec ma sœur, Ho parlato con la mia sorella, Gam et Medaberet Ivrit. Ah, Baruch Hashem. Baruch Hashem. benedetto sia Dio. Vraiment, c'est les nations. Veramente queste sono le nazioni. Dieu ne nous a pas oubliés. Dio non ci ha dimenticato. N'attends pas les rabbins ici. Non aspettare dei rabbini qui. Quelqu'un a compris? Amen. Les rabbins, ils ne viendront pas enseigner dans nos églises. I rabbini non verranno mai a insegnare nelle nostre chiese. Ça, Questo je le dis lo dico parce que j'étudie le judaïsme. perché io studio il giudaismo. Je sais ce qu'ils disent. Io so che cosa loro dicono. La responsabilité, La responsabilità c'est vous. siete voi. Amen. Amen. Pour comprendre la Torah, Per capire la Torah, voilà ce que Marco a fait. vedete la cosa che Marco ha fatto. À travers lui, Attraverso di lui, tu lis l'écriture hébraïque. tu stai leggendo la scrittura ebraica C'est pourquoi nous devons soutenir cette œuvre. e per questo dobbiamo sostenere quest'opera. À travers ce grand homme de Dieu, Attraverso questo grand'uomo di Dio, le pasteur Luciano, Pastore Luciano, de Vision Jéricho, di Visione Gerico, le souffle messianique, il soffio messianico de la Torah, della Torah, des parachas, e Parasha, est en train d'aller dans les quatre coins du monde. sta andando in quattro estremità del mondo. Je répète, Ripeto, ce n'est pas la mission des rabbins. non è la missione dei rabbini. J'ai des amis juifs Io ho degli amici qui giudei sont dans le judaïsme. che sono nel giudaismo, Ils me soufflent des choses. mi soffiano delle cose. Nous ne pouvons pas venir Noi non possiamo venire dans vos assemblées nelle vostre assemblee pour enseigner. per insegnare. Vous, Voi vous avez aussi reçu. avete anche ricevuto, Vous devez développer. dovete sviluppare C'est pourquoi nous devons soutenir e per questo dobbiamo sostenere tous ces gens tutte queste qui persone ont cette connaissance che hanno questa conoscenza de la Torah, della Torah, les soutenir di sostenere parce qu'ils sont précieux
perché sono preziosi. Même toi qui écoutes, Anche te che tu es ascolta précieux. sei prezioso. Amen. Amen. Voilà. Les dons de la Torah, Ecco, il dono della Torah c'est pour rendre la personne libre. è per rendere la persona libera. Quand nous étudions la Torah, Quando noi studiamo la Torah, nous devons libérer nos pays. dobbiamo liberare i nostri paesi. Nous avons le pouvoir Abbiamo il potere de libérer di liberare nos gouvernants. i nostri governi. Et nous arrêterons toujours de pleurer. E smetteremo anche di piangere. Ah, regarde les gouvernements, les gouvernements. Guardate il governo. Akadosh Baruch Akadosh Baruch t'a libéré, ti ha liberato, il nous a donné un don ci ha dato un dono de libérer aussi di liberare anche les hommes politiques gli uomini politici dans notre pays, del nostro paese, ici en Italie. qui in Italia. Moi, je suis en Italie, Io sono in Italia, je dois s'aimer en Italie. devo seminare in Italia. Je ne me vois pas un étranger. Non mi vedo un straniero. À cause de la Torah, Per causa della Torah je suis libre sono libero de transmettre la parole. di trasmettere la parola. Il faut avoir l'œil Devi avere l'occhio pour voir per vedere les gens qui ont les dons le persone che hanno il dono de la Torah. della Torah. Cet homme qui m'a découvert. E questo uomo che mi ha scoperto. Amen. Amen. C'est le pasteur Luciano. Il pastore Luciano. Aujourd'hui, Oggi toute mon église, tutta la mia chiesa, mes pères spirituels, i miei padri spirituali, ils sont dans la vision de Jéricho. sono nella visione Gerico. Le pasteur Luciano, il a fait ça. C'est Dieu. Il pastore Luciano ha detto è Dio. Non. No, Dieu nous a demandé Dio ci ha chiesto de nous témoigner les uns les autres. di testimoniarci gli uni e gli Lui altri. n'a pas besoin de ça. Lui non ha bisogno di questo. Que tu veuilles ou pas, Che tu voglia o no, nous témoignons Dieu. noi testimoniamo Dio. Mais nous devons Dobbiamo anche honorer onorare les gens que nous voyons. le persone che noi vediamo. Amen. Amen. Et là, Dieu sera content. E lì Dio sarà contento. Alléluia. Amen. Nous passons rapidement Passiamo dans la rapidamente deuxième notion. la seconda nozione. Nous sautons, hein, parce Stiamo que saltando, c'est trop long. È molto lungo. La structure de la Torah. La struttura della Torah. Je crois que tu as ton livre. Penso che tu hai il tuo libro. Ok. Quand on parle de structure de la Torah, Quando parliamo della struttura della Torah, comment la Torah a un corps. la Torah ha un corpo, Comme un corps, come un corpo pour vivre, per vivere il a besoin ha bisogno d'une âme, d'un'anima, de l'esprit. dello spirito. Seule l'être dans le monde, seule langue qui possède l'esprit en lui, L'unica lingua che possiede lo spirito in sé c'est les lettres hébraïques. è la lettera ebraica. Il a un corps, Ha un corpo, il a un esprit. ha uno spirito. Cette lettre que tu vois. Questa lettera che tu vedi, Pendant que tu le regardes, nel momento che tu lo guarda, sans que tu saches, senza che tu te ne il y a accorgi, des choses qui se passent dans ta vie. ci sono le cose che passano nella tua vita. Ne prenons pas la Torah à la légère. Non prendiamo la Torah in leggerezza. Je répète, Ripeto, ne prenons pas cette lettre à la légère. non prendiamo queste lettere in leggero. Si tu es là, Se tu sei qui, Dieu veut te révéler ces choses. Dio vuole rivelarti queste cose. Amen. Les maîtres d'Israël, Maestri di les Israele, prophètes, profeti, même Moshe Rabbeinu, anche Mosè, il nostro maestro, il ne va pas me contredire. non mi contraddirà. Même Yeshua lui-même, Anche Yeshua lui il stesso dira que c'est vrai. dirà che è vero. Ici, on voit la lettre italienne. Vediamo la lettera italiana. Il n'y a pas d'esprit à l'intérieur. Non c'è lo spirito dentro, Mais ici, ma qui cette lettre a l'esprit. questa lettera ha lo spirito. Ce n'est pas l'esprit dans le sens de, comme les gens, je ne sais pas, qui font
que je ne parle pas beaucoup déjà de la science Non qui è lo spirito utilise come le persone della qui scienza utilisent des lettres hébraïques. che utilizzano le lettere ebraiche. Ils utilisent rien du tout. Non lo utilizzano niente, Ils utilisent le corps, utilizzano soltanto il corpo, la lettre. la lettera. Mais nous, Ma noi nous avons l'esprit. abbiamo lo spirito. Quand toi qui as reçu Yeshua, Te che hai ricevuto Yeshua, quand tu pries, quando tu preghi, pendant que tu regardes cette lettre, quando tu guardi queste lettere, la puissance d'Akadosh Baruch la potenza di Akadosh se Baruch manifeste si manifesta au-dedans de nous. dentro di noi. C'est pourquoi les gens qui n'ont pas compris, E per questo le persone che non hanno capito ils commencent à chercher des pouvoirs iniziano a cercare del potere à travers des lettres. attraverso le Mais lettere, ils n'ont pas la révélation. ma non hanno la rivelazione. C'est nous Siamo noi qui nous devons expliquer. che dobbiamo spiegare Cette lettre questa lettera veut dire ça vuol dire questo dans nos vies. nelle nostre vite. Nous n'avons pas besoin Non abbiamo bisogno d'aller chercher ailleurs. di andare a cercare dovunque. Tout est dans la Torah. Tutto è nella Torah. Et cette Torah E questa Torah est au-dedans de nous. si trova dentro di noi. Si tu veux chercher quelque chose, Se vuoi cercare qualcosa, tu vas rentrer en toi. devi entrare dentro di te. C'est ça. È questo. La Torah La Torah est composée. è composto, Il y a la Torah écrite c'è la Torah scritta et la Torah orale. e anche la Torah orale. Là, il y a des débats. Lì ci sono dei dibattiti, Tous les juifs messianiques, soprattutto i giudei messianici, mes frères, i miei parce que fratelli. pour moi, tous les juifs sont mes frères. Per me tutti i giudei sono i miei fratelli. Je ne sépare pas. Non separo. Les mots messianiques, La parola messianica, qu'ils soient messianiques ou pas, che siano messianica o un no, juif restera un juif. un giudeo rimarrà un giudeo. Un non-juif Un non giudeo restera un non-juif. rimarrà un non giudeo. Les maîtres d'Israël disent, Mestre di Israele, les rabbins disent, i rabbini dicono, vous voulez marcher avec nous, volete camminare con noi? restez ce que vous êtes. Rimanete quello che siete Et nous aussi ce que nous sommes. e anche noi quello che siamo Et marchons ensemble. e camminiamo insieme. C'est ça, È questo la vraie la vera unité. unità. Quand je suis avec le pasteur Luciano, avec Quando le io sono respect, col pastore Luciano con ça rispetto, c'est la vraie unité. e questa è la vera unità. Vedi, Vedi? un pastore di colore e un italiano. Il n'y a pas de complexe. Non c'è complesso. Quand il m'a vu, Quando mi ha visto, tout de suite, subito il a compris. ha capito. Moi aussi j'ai compris. Anche io ho capito. Je n'ai pas vu Marc. Non ho visto Marco, Il a senti ha sentito les enseignements. gli insegnamenti, Il a compris. ha capito. Toi aussi, Anche te tu es là sei qui parce que tu as compris. perché hai capito. Amen. Amen. Un juif est juif. Un giudeo è un giudeo. Ça n'a rien à voir messianique ou pas. Non c'entra niente messianico. Messianique, o c'est no. un souffle Messianico è un soffio que nous che noi retournons à la source. ritorniamo nella Nous sorgente. parlons de la Torah. Parliamo della Torah. Ça a aussi des références Ci sono anche dei riferimento au messianique. ai messianici. Mais moi, Ma me, io, je suis sono un hébraïsant. un ebraizzante. Un hébraïsant. Un ebraizzante. Un hébraïsante. C'est un nom È un nome. qu'on va non judéo. Non, Non je ne suis giudeo. pas juif. Non sono Je ne giudeo, suis pas juif, mais un ma hébraïsant. sono un ebraizzante. Nous allons comprendre ces mots après. Ça arrive. Lo capiremo dopo. Arriva. Ça, je vais le partager avec Questo lo condividerò con Marco. con Marco. Amen. Amen. Un hébraïsant Un ebraizzante ne veut pas dire qu'il est juif. non vuol dire che è un giudeo. Il y a aussi des juifs Ci sono anche dei giudei qui ne sont pas hébraïsants. che non sono ebraizzanti. Alléluia. Amen. Les juifs, il y a des juifs mais Mettono in dubbio, en discussion in discussione, la Torah orale. la Torah orale. Amen. Amen. Donc la Torah La Torah
est composé. è composto, Donc quand Dieu donna la Torah quando Dio ha dato la Torah à Moshe Rabbeinu, a Mosè, il nostro maestro, il a donné la Torah chez Bictave, ha dato la Torah Bitav, scritto, scritto, et la Torah chez Béalpé, e la Torah orale. orale. Alpé. C'est simple. È semplice. Quand nous éduquions nos enfants, Quando noi educhiamo i nostri figli, tu ne vas pas prendre un livre. non prenderà un libro, Tu lis tu leggi et tu éduques ton enfant. e educa il tuo figlio. Comment ça passe l'éducation? Come passa l'educazione? Par la parole. Nella parola. Je vais devenir un docteur. Voglio diventare un dottore. Je ne viens pas docteur parce que si je lis, ou un avocat parce que je lis les livres de droit. Non diventerò mai un avvocato se leggo il libro della legge. Je vais m'asseoir Mi metto seduto et un professeur parle. e un professore parla. Yeshua parlait. Yeshua parlava, Il n'avait pas de livre. non aveva dei libri. C'est ça la Torah orale. E questa è la Torah orale. Amen. Amen. Donc sans la Torah orale, Senza la Torah orale donc c'est difficile de comprendre la Torah è écrite. difficile di capire la Torah. C'est pourquoi E per questo la Lacha dit, la Lacha, la loi juive, la legge giudaica ne dice, laissez pas un non-juif étudier la Torah. non lasciate un non giudeo studiare la Torah. Mais cette parole Ma questa parola a été mal comprise. è stata Mal comprise, pardon. Mais la Lacha voulait dire, La Lara voleva dire un non-juif un non giudeo ne peut pas étudier la Torah seul, sans le maître d'Israël. un non giudeo non può studiare la Torah senza un maestro di Israele. Si moi je parle de la Torah, Se io parlo della Torah, parce que je le reçois dans la source, perché io lo ricevo nella sorgente, en tant qu'hébraïsant, come ebraizzante, j'ai découvert aussi ho scoperto anche que ça veut dire la Torah orale. che cosa vuol dire la Torah orale. Amen. Amen. Donc il y a la Torah, C'è la Torah, la Mishnah la Mishnah, et la Gemara, anche la Gemara, tous ensemble, tutti insieme fait le Talmud. fa Talmud. Peut-être on a déjà entendu ce nom-là. Forse Talmud. abbiamo già capito questa parola Talmud, Qui vient du mot che viene della parola étude. studio. Lamed. Studio. Lamed. Studio. Lamed. Studio. La Torah a été donnée pour étudier. La Torah è stata data per Mais studiare. le Talmud, Ma il Talmud c'est un grand océan. è un grande oceano. Je ne peux pas dire que je connais le Talmud. Non posso dire che io conosco il Talmud C'est manquer de respect à mes frères juifs. e mancare il rispetto ai miei fratelli giudei. Amen. Amen. Mais je jette des coups d'œil. Ma Je guardo regarde les un po', évangiles. guardo il Vangelo, Je regarde ce que Jésus a parlé. guardo quello che Gesù ha parlato. Tout est dans la tradition orale. Tutto si trova nella tradizione orale. Nous allons faire des séminaires Faremo dei seminari où nous allons démontrer dove noi dimostreremo que la tradition orale, che la tradizione orale personne ne peut l'expliquer persona non può spiegarlo si tu n'as pas regardé. se tu non hai guardato, Parce que c'est écrit en hébreu, perché è scritto in lingua ebraica, codé codificato en araméen, in amaraico, mais c'est vraiment quelque chose de très grandiose. è una cosa molto grande. Amen. Amen. Pour passer Passiamo. dans l'époque de l'Allemagne nazie, dans la Shoah, Nel tempo di Shoah, les nazis brûlaient quoi? i nazi che cosa bruciavano? Una domanda? Una domanda. Là, la Torah brûle. Là, la Torah, les nazis brûlaient quoi? Talmud.
Nous tous, nous savons que les nazis brûlaient la Bible Noi sappiamo che i nazi bruciavano la Bibbia ou la Torah. o la Torah. Non, No. le Talmud. Bruciavano il Talmud Parce qu'ils savaient. perché sapevano. C'est là la force E lì la forza du judaïsme. di giudaismo. Donc c'est-à-dire la tradition orale Vuol dire la tradizione orale interprète la Torah écrite. interpreta la Torah scritta. Amen. Amen. C'est pourquoi quand il y a un peu ce débat, Per questo quando ci sono questi dibattiti, moi je dis toujours, io dico sempre, les problèmes, il problema ce n'est pas nous, non siamo noi, avec mes frères juifs. con i miei fratelli giudei. Le problème c'est vous. Il problema siete voi, Parce que vous discutez, perché voi discutete, il y a des fois avec David Ben Yosef, notre hébreu, a volte con David Ben Yosef, il nostro ebreo, j'ai dit, David, io dico Davide, le problème c'est pas nous, il problema non siamo noi, c'est toi. sei te. Parce que toi tu parles, tu lis, tu parles en italien, Tu parla in lingua italiana, nous on interprète la langue hébraïque. noi interpretiamo la lingua ebraica. C'est difficile qu'on se mette d'accord. È difficile che ci mettiamo d'accordo. C'est pourquoi tu verras, E per questo tu verrai, les juifs i giudei n'entrent pas en discussion. non entrano mai in discussione. Ils sont là. Sono lì. Même tu dis ça, Anche se tu dici quello, lui te regarde. lui ti guarda. Parce que c'est pas leur mission. Perché non è la loro C'est à missione. nous Tocca a noi de comprendre. di capire. Or, pour comprendre, Per capire c'est difficile. è Mais difficile. nous sommes dans le temps Ma siamo nel tempo messianique, messianico, où le souffle messianique est là, dove il soffio messianico è lì, où les gens dove le persone vont expliquer spiegheranno la Torah, la Torah, vont parler de la Torah. parleranno della Torah Et ensemble, e insieme nous allons comprendre capiremo et nous marcherons. e cammineremo. C'est le problème des temps. È il problema del tempo. Mais ces discussions, Ma queste discussioni en hébreu, in lingua ça ebraica s'appelle la marloquette. si chiama marloquet. Ce n'est pas une discussion comme ça, Non è una discussione così, marloquette. marloquet C'est-à-dire, ça vient du mot halacha, viene dalla parola alaha, oler, oler, marcher. camminare. Donc une discussion Una discussione qui va nous faire marcher che ci farà camminare jusqu'à fino la vision messianique. nella visione messianica. Amen. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur? Possiamo acclamare il Signore? Amen. Amen. Alors, troisième sujet, Terzo soggetto, nous allons voir la signification de la Torah. vedremo la significazione della Torah. Prendiamo Genesi 1. Genesi 1. 1, anche 3 a 4. Ok. Significazione della Torah. Significazione della Torah. Bereshit bara Elohim et Hashamayim ve'et haaretz. Nel principio Dio creò il cielo e la terra. Moi, je vais parler de signification de la Torah Io parlerò della significazione della Torah comme un livre d'instruction pour notre santé. come un libro di istruzione per la nostra salute. Je répète, Ripeto, signification de la Torah, significazione della Torah, il y a beaucoup de significations. ci sono tante significazioni. La lumière, La luce, que a dit Marco, che ha detto Marco, c'est vrai. è vero. Mais moi, je vais parler de la Torah Io parlerò della Torah comme un livre d'instruction come un libro di istruzione pour notre santé. per la nostra salute. Où on les voit. Dove lo vediamo? Alors, j'ai dit les livres d'instruction. Ho detto il libro di istruzione. Où on les voit? Dove lo vediamo? À travers ces mots. Attraverso questa parola. Bet, Resh et Yod. Bet, Resh e Yod. Quel mot qui peut me faire sortir ces mots? Bet, Resh, Yod. Che parola fa uscire queste tre lettere?
Bet Het Yod. Hein? Ba. Ba. Bet. Bet. Resh. Yod. Et Aleph. Bria. Salute. Bria Salute. Déjà dans le premier mot, Già nella prima parola on voit la salute. vediamo la salute. Amen. Amen. Donc, livre d'instruction pour notre santé. Libro di istruzione per la nostra salute. Quand tu vas chez un médecin, Quando va da un medico il te donne des médicaments, ci dà delle medicine, mais tu dois d'abord lire. À l'intérieur, il y a des notes d'instruction. devi prima ti dà le medicine, ma tu devi prima leggere, Tu dois lire devi ce leggere que tu vas faire, quello che devi fare, à quelle heure tu vas prendre le médicament, a quale devi prendere le et ce que tu medicine ne peux pas faire e quello che non può fare pour ta santé. per la tua salute. Voilà la Torah. Ecco la Torah, C'est pour notre santé. è per la nostra salute, Mais ma tu dois lire, devi leggere, tu dois écouter devi ascoltare les principes. principi, Ce que la Torah dit de faire quello che la Torah dice di fare et de ne pas faire. e di non fare. Voilà notre travail. Ecco il nostro lavoro. Déjà, Dieu pense à la santé de l'homme. Già Dio pensa alla salute dell'uomo. Oui. Bria veut dire aussi créer, Bria vuol dire anche creare, anche bara. bara. Je te crée Io ti creo pour avoir une bonne santé. per avere una buona salute, Mais tu dois lire, ma tu devi prima leggere, comprendre capire les instructions de la Torah. l'istruzione della Torah. Un rabbin dit, Un rabbino ha detto, la Torah, la Torah la Torah, La c'est Torah. un champ è un campo où il y a beaucoup d'arbres, dove ci sono tante alberi, des bijoux, dei gioielli, mais c'est aussi un champ de mines. e anche un campo di mine. Amen. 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 Un champ de mines. Campo di mine. Tu fais pas attention avec la Torah, Tu non fa attento con la Torah, tu peux t'exploser. tu puoi esplodere, Tu interprètes mal, tu interpreti male la Torah, ça, tu peux t'exploser. tu puoi esplodere. Explosion morale, L'esplosione morale, confusion, confusione, tu ne sais plus ce que tu es non sai più quello che tu parce sei, que tu as interprété la Torah perché hai interpretato la Torah selon toi secondo te ou selon moi. o secondo me. Je ne parlerai jamais de cette notion Non parlerò mai di questa nozione selon moi. secondo me. Je suis lié à la tradition. Sono legata alla tradizione. Amen. Amen. Nous avons vu dans l'histoire Abbiamo visto nella storia quelle catastrophe. quali catastrofi. 2000 ans 2000 à cause des traductions per causa della tradizione de cette parole de la Torah. di questa parola della Torah. En italien, on dit In Italia dicono traduttore et Traduttore. traduttore. Hein? Je le dis bien? Ok. Attention Traduttore et aux traduttore. traductions attenti al traduttore qui n'est pas fondée che non è fondato dans la source. nella sorgente. Tu peux t'exploser. Può esplodere. Amen. Amen. C'est pourquoi nous devons vraiment être ensemble, E per questo dobbiamo veramente essere insieme, partager condividere les grâces que nous avons. le grazie che abbiamo, Parce que perché nous entrions entriamo dans une notion in una nozione de bénédiction di benedizione et d'explosion. ed esplosione. Les barrières Le barriere sont dans nos églises, sono nelle nostre chiese, dans nos assemblées. nelle nostre assemblee. C'est pourquoi les rabbins E per questo i rabbini disent non, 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 non. hanno detto Nous no, ne no, voulons no, pas entrer là-bas. noi non vogliamo entrare lì. Vous-même, Voi stessi prenez
prendete et apportez à vos assemblées. e portate alle vostre assemblee. Je vis aussi d'explosions. Ho visto anche delle esplosioni, Parce qu'il y a une assemblée, perché c'è ils un'assemblea, sont là sono lì pendant 20 ans. durante 20 Je anni. dois savoir comment je dois apporter la Torah dans cette assemblée. Devo sapere come devo portare la Torah in questa assemblea. Amen. Amen. Si je viens directement Se vengo direttamente avec des notions que je connais, con le nozioni che io conosco, ça peut provoquer des dégâts. può provocare dei danni. Amen. Amen. Mais je crois Ma io credo à une chose. a una cosa. Nous sommes dans le temps Siamo nel tempo où le Saint-Esprit dove lo Spirito Santo fera son travail. farà il suo Les lavoro. portes seront Le ouvertes. porte saranno aperte. Les assemblées Le assemblee écouteront la Torah. ascolteranno la Torah. Les assemblées Le assemblee écouteront la Torah. ascolteranno la Torah Elles diront e diranno oui et amen. sì e amen. Parce que Perché nous avons la sémence. abbiamo seme Dans les églises, nelle chiese. il y a la sémence. C'è la seme. Il y a quelqu'un il qui est seme. là. C'è qualcuno che è lì. Yeshua est là. Yeshua è L'Esprit lì. de Dieu est là. Lo Spirito di Dio C'est è lì. lui qui va convaincre. È lui che convincerà. Et tous les gens E tutte le persone reviendront à la source. ritorneranno nella sorgente. Amen. Amen. Voyez la santé. Santé et bara. Bara aussi, c'est créé. Bara è anche Et creare. nous avons aussi ces mots. Abbiamo anche questa parola. BR. BR. Si nous changeons, hein, Se noi Hein? cambiamo, tu prends la lettre Aleph, tu le mets au milieu, metti parola Aleph, lo metti in mezzo, ça devient BR. diventa BR. BR, BR dans le sens aussi d'expliquer, d'interpréter. BR nel senso anche di interpretare. Parce que Moïse, Perché Mosè, quand il a reçu la Torah, quando ha ricevuto la Torah, il a interprété à 70 langues. le ha interpretato in 70 lingue. Donc, tout le peuple de la terre, Tutto il popolo della terra, le Torah est en eux. il Torah si trova in loro. Amen. Amen. Baruch Hashem. Benedetto sia Prenons Dio. toujours dans Genèse 1, passons dans Genesi 1, troisième, quatrième. Genèse 1, Genèse 1er 3. Genesi 1, 3. La Bible dit, La Bibbia dice, ici nous parlons on a signifié la Torah, valeur et objectif. stiamo parlando di valore e oggettivo. Alors, Bereshit bara Elohim et hashamayim ve'et haaretz ve'haaretz hayita tov vavoy ve'rosher al pnei tehom ve'ruach Elohim merachefet al pnei hamayim vayomer Elohim vayi or. Dio disse, sia la luce, Vayi or. e luce fu. Alors, quand nous lisons Quando noi leggiamo en français in francese ou en italien, o in italiano, il Signore dice, Dio sia la luce, sia la luce, si ferma. Hein? ferma. E poi E poi la luce è venuta. la luce Dopo. fu. Dopo. Signore parla un po' di tempo, la luce dormiva. Amen. Amen. E poi, luce, Hashem ha parlato, tu dormi. Ah, è vero, la luce viene dopo. Amen. Amen. Mais en hébreu, Nella lingua ebraica, vayehi or. la luce sia. Questa vav, questo, la lettera vav, è un vav con questa è un'altra lezione. Sì, questo vav, come ha detto la sorella, è un vav che trasforma il passato al presente.
molto, molto profondo. Valve convulsif. Ma qui stiamo parlando di un valve di simultaneità. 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 Entre la parole Vayomer La parola Vayomer et or. Et or. e la parola luce. Donc c'est une valve È un vav qui introduit une simultanéité entre la parole che introduce una simultaneità fra la parola et le faire. e il fare. Donc il n'y a pas de pause. Non c'è la pausa. Vayomer, vayi or. Sia luce, la luce fu. Amen. Amen. Vayi or, yehi or, vayi or. Sia luce e la luce fu. Il n'y a pas de pause. Non c'è la pausa. Donc c'est-à-dire la parole et la lumière est liée. Vuol dire che la parola e la luce sono legate. Ils sont uniti, est lié. Il n'y a pas d'espace. Non c'è spazio. Tout ce que nous disons, Tutto quello che noi diciamo, les choses se manifestent. le cose si manifestano. Si tu prononces le mal Se tu pronuncia il male n'attend pas. il male non aspetta. Directement, le mal arrive en toi. Direttamente il male arriva in te. Oui. Parce que Dieu a donné le pouvoir dans notre bouche. Perché Dio ha dato il potere nelle nostre bocche. La sorelle a detto shonacha. La shonacha. Le parole male Parole male qui esce de notre bouche. che escono nelle nostre bocche. Directement, Direttamente il produit l'effet. produce l'effetto. Voilà pourquoi Ecco perché Jésus dit, Gesù Yeshua dit, disse bénissez, benedite. ne maudissez pas. Benedite, non maudite. Non maledete. Non malédits. Amen. Amen. Voilà. Là, on peut seulement les voir Lì possiamo soltanto vederlo en hébreu. in lingua ebraica, Parce que c'est Vav, perché Vav c'est Vaïktol. Il raconte l'histoire. racconta la storia, Le Dieu che Dio est le Dieu de l'histoire. è Dio della storia. Amen. Amen. On passe rapidement dans le quatrième objectif. Passiamo rapidamente nel 4 oggettivo. Objectif, on termine par l'objectif de la Torah. Finiamo con l'oggettivo della Torah. L'objectif de la Torah, c'est les familles de la terre L'oggettivo della Torah è la famiglia della terra. doivent s'associer Devono associarsi au projet divin nel progetto divino à travers Israël. attraverso Israele. Parce que Israël, Perché Israele c'est le premier fils. è il primo figlio. Amen. Amen. Israël, Israele c'est le premier fils. è il primo figlio. C'est quand nous voyons Israël, Quando noi vediamo Israele, il porte un nom porta un nome très, très riche. molto, molto ricco. Yeshua, Yeshua il s'appelle Israël. si chiama Israele. Israël, Israele il est l'ensemble de tous les pays de la terre. è l'insieme di tutti i paesi della terra. Quand nous faisons mal à Israël, Quando noi facciamo male a Israele, nous faisons mal à nous-mêmes. facciamo male a noi stessi. C'est pourquoi nous devons prier pour nos pays, E per questo dobbiamo pregare per il nostro même pour paese, l'Italie, per l'Italia, d'aimer Israël, e di amare de Israele, donner les droits à e Israël. di dare il diritto a Et nos Israele. pays seront bénis. E i nostri paesi saranno benedetti. C'est la Torah, E Torah c'est l'histoire. è la storia. Parce que Israël, Perché Israele il souffre soffre pour nous. per noi. Vous savez ça?
Sapete questo? Quand un pays se comporte mal, Quando un paese si comporta male, à Kadosh Baruchou, a Kadosh Baruch il vient viene, Israël. Qu'est-ce que tu as fait? chiede a Israele che cosa hai fatto. Les gens se comportent mal. Le persone si comportano male. Tu as enseigné ma Torah? Hai insegnato la mia Torah, Ah, mais signor, allez, exil. lo caccia in esilio. Oui. Sì. Voilà, c'est pourquoi beaucoup de nations E per questo tante nazioni n'ont pas voulu recevoir la Torah. non hanno voluto ricevere la Torah. Israël a accepté. Israele l'ha accettato. Amen. Amen. Parce que le but, Perché lo scopo, l'objectif, l'oggettivo, que nous serons tous réunis. saremo tutti uniti. Pour faire quoi? Per fare che cosa? Pour transformer ce monde. Per trasformare questo mondo, Les tikkun de ce monde. La réparation de ce la monde. riparazione di questo mondo. Amen. Amen. Donc nous ne sommes pas là. Noi non siamo lì. Si nous prions, Se noi preghiamo, bon, je prie aussi seulement pour ma famille. prego soltanto per la mia Mais le famiglia, but final, ma lo scopo finale, là où je me trouve, dove mi trovo, les choses changent. le cose cambiano. Nous devons contribuer Dobbiamo aux contribuire réparations de ce monde. alla riparazione di questo mondo. Dieu nous voit. Dio ci vede, Il ne voit pas des politiciens. non vede il Premièrement, politicante. Prima di tutto, Israël, Israele, l'Église. la Chiesa. Et c'est pourquoi E per questo notre mission, la nostra dans ce missione, temps de la fin, in questo tempo della fine, unir les deux maisons, unire le due case, l'Église la Chiesa et Israël. e Israele. Israël, Israele c'est l'épouse de Dieu, è la d'Akadosh sposa Baruch. di Akadosh Baruch. L'Église, La Chiesa c'est l'épouse de Yeshua. è la sposa di Yeshua. Les deux frères I due fratelli qui étaient séparés, che erano separati ils vont se retrouver. si ritroveranno. Ces deux frères, E questi due ce n'est fratelli, pas ce que nous voyons dans les journaux. e non è quello che noi vediamo nei giornali Palestiniens, palestinesi, ça n'a rien à voir. non c'entra niente. Sono i Et cristiani les juifs e i giudei qui vont se retrouver che si ritroveranno et marcher e camminare côte à côte. canto a canto. Israël là, Israele lì en train de faire ses mitzvot. facendo i suoi mitzvot, Nous aussi, nous sommes là e anche noi siamo lì, et nous marchons ensemble, camminiamo insieme, côte à côte. costa a Et pour costa, apporter, per apportare, préparer le monde per preparare il mondo au retour de Mashiach. al rientro di Messia. Voilà, le Amen. but final. Punto finale. Quand je prie, Quando io prego, je suis à l'église, sono nella chiesa, Dieu me voit, Dio mi vede, Dieu te voit. Dio ti vede. Tu te soucies de quoi? Che cosa tu pensi Oh, à moi. in me? Non, No, souci. pensa, Tu dois te préoccuper devi preoccupare de la mission della que missione Yeshua che Yeshua est en train de sta retourner. rientrando. Oh, je ne peux pas faire. Io non Si posso fare. moi j'ai soufflé, Sì, io ho soffiato. il y a une souffle messianique C'è un soffio messianico qui est ici en Italie. che c'è qui in Italia. Une souffle messianique. Un soffio messianico Là où tu es, dove tu sei, que tu sois en France, dove tu sei in En Francia, Suisse. in Svizzera. tu écoutes la paracha Ascolta la parasha à travers Vision Jéricho. attraverso la visione Gerico. Amen. Amen. Baruch Hashem. Benedetto sia Dio. J'ai terminé, Ho finito. mais je vais terminer par un midrash. Finirò con un midrash. Amen. Amen. Pour la valeur Per il valore de la Torah. della Torah. Je peux terminer avec ce midrash Posso terminare con rapidement. questo midrash rapidamente? La Bible dit, Moshe alla El Elohim et è andato per prendere la Torah. La Bibbia dice che Mosè è andato a prendere la Torah, Il arrive là-bas, è arrivato lì, les anges l'ont entouré. gli angeli lo hanno circondato. Qu'est-ce que tu viens faire ici? Che cosa sei venuto qui a Je fare? suis venu prendre la Torah. Sono venuto a prendere la Torah. Les anges disent, quoi? Gli angeli hanno detto che Tu cosa? veux prendre la couronne de Dieu, Tu vuoi prendere la corona di le Dio, bijou de Dieu, il gioiello di Dio, et le faire descendre e farlo scendere dans cette poubelle in questa pattume qui est la terre. che è la terra. Retournez, Rientra ou on va te brûler. o noi ci bruceremo. Amen. Amen.
Les anges venaient pour brûler Moïse. Gli angeli venivano per bruciare Mosè. Moïse a sauté. Mosè ha saltato, Il a tenu la Torah. ha preso la Torah. Il était suspendu à la Torah. Era sospeso in Torah. Les anges arrivent. Gli angeli sono arrivati, Ils pouvaient pas brûler Moïse. non potevano più bruciare Mosè, Parce qu'il a tenu la Torah. perché Mosè ha tenuto la Torah. Et Moïse a dit à Dieu, E Mosè ha Hachem, detto a Dio, mais qu'est-ce que je vais faire maintenant? e che cosa devo fare adesso? Je vais pas rester suspendu. Qu'est-ce que je dois faire? Non rimarrò qua sospeso, che cosa devo fare? Hachem lui dit, Hashem l'ha detto, tu as la Torah. tu hai la Torah, Ils peuvent plus rien te faire. non possono più farti niente. Maintenant, tu peux les parler. Adesso tu puoi parlargli. Il tient la Torah. Ha tenuto la Torah, Il regarde les anges. ha guardato gli angeli. Vous Voi commettez des péchés? commettete i peccati? Non. No. Vous volez? Voi rubate? Vous parlez mal des autres? Parlate male degli altri? Non. No. Est-ce que vous tombez malade? Voi diventate malati? Non. No. Alors, la Torah est pour les malades. La Torah è per i malati. La Torah, Ma la Torah en bas, il y a des gens qui sont malades, intera ci sono le persone che sono malati, qui sont liés, che sono legati, qui ont des che problèmes. hanno dei problemi. Je veux descendre avec la Torah Io scenderò con la Torah pour la réparation per la riparazione du monde. del mondo. Il est descendu avec la Torah. È sceso con la Torah. Et cette Torah, E questa ça Torah se trouve à nous si trova in noi pour la réparation per la riparazione de ce monde.